Manut kadi pasubayan. Inggih. Yaning wilangang manut sakadi pasungkita, manut sakadi panumayuné. Kén sulasih mangawiti. Riantukan sampun rauh subayané punika, né mangkin Ni Kén Sulasih punika jagi ngawitin mabebaosan. Wacanané ban Yaning mungguing daging wecanan Ni Kén Sulasih punika, péh Déwa Ratu, kalintang pelapan pisan alus ngemanisin. Aduh, beli. Mariki dumun. Uduh, niki beli raja pala rabin tiangé bagus, Nanang Tegarang, mai pakin anaké buka tiang beli. Manut subaya. Né liwat. Sakémaon sadurungé banget titiang lungsur gung pangampura, riantukan purun ngawitin atur, yaning manut raris kadi panumayané sané sampun beli. Cutet mangkin titiang wali. Maka cutet atur titiangé arepé tekéning beli, riantukan sampun panumaya né mangkin titiang nglungsur mapamit, mawali ngungsi suarga lokané. Raja Palungguh Inggih. Riwau mandeg daging atur Ni Kén Sulasih sakadi asapunika, béh Déwa Ratu Agung. Tulia toga gelolohin, jeg mablengek bengong ipun I Raja Pala. Toyan pangabesi. Ené miji. Dong Déwa Ratu Agung. Remuk karasayang antuk I Raja Pala, tan karasa toyan cecingaknyané jeg paketel-tel ulung ring pipinnyané. Kén Sulasih. Kagisian. Sambilanga sedih bekud I Raja Pala, sagetan ané jani ngrapé tangan Ni Kén Sulasih, kacekel tangan Ni Kén Sulasih. Bengong menang dan pabayu. Sakéwala tan pangucap-ucap ipun I Raja Pala. Lempor ri sajeroning pakayunan tan pabayu karasayang. Tan sida antuk Péh, Déwa Ratu Agung. Tan péndah waluya katangkeb antuk gebeh. Rasa kapetengan. Tan sida antuk mapikayun. Nuli gelis Kén Sulasih. Mapidadas. Ri sadakala I Raja Pala tan péndah tualéné panteg jeg bengong nyetotol, né mangkin baosang Ni Kén Sulasih ngawitin mataki-taki. Sampunang beli, aduh, kita. Inggih. Né mangkin nyawis Ni Kén Sulasih. Uduh. Né ké beli Raja Pala rabin tiangé, yén dadi ké tiang ngidih tekéning beli, da sanget anaké buka beli. Makamen di sunduk parisel-sel sebet anaké buka beli. Wiréh wantah amuniki. Purun titiang matur amatra ring anggan beli, boya sakadi senggake nyambehang uyah ring pasihe nenten wenten. Sampunang belingsah, yen ada pertemuan pasti ada perpisahan. Tuh, ingetang ban beli bagus. Subayan beli. Ring titiang. Pamekasne ane sandang ingetang beli, tuah ada pasubaya ane malu, pasungkita beli katekaning padewekan titiang. Putrane beline nuntun. Nah, pangidih tiange arepe tekening beli, di sesubane nyen tiang makalah ngungsi nirwana. Pangidih tiange teken beli ada to i cening, beli ane ngraksa. Orain ya kengken swadarmaning tata titining anak maurip, belin kasuksrahin tiang beli. Ya. Titiang pacang mangastawiyang. Diastu ke tiang sing ada nyelebongkot dini di gumi sekalone, sakewala tiang sing jelakar ngengsapin. Uli tongos kedituane nyen tiang lakar milu ngacepang to keto beli. Ya. Mangda sidi malih tan keni bencana. Dumadak-madak sida kadagingan pinunas titiang ring Ida Sang Hyang Widi, i cening lantas sida nulus ia menek truna, sing ada bayu pakeweh ane kapanggihin beli. Raja Pala matur dabda. Inggih. Riwau mandeg daging. Atur Niken Sulasih sakadi asapunika, ne malih nyawis punika I Raja Pala. Dewa. Kaliwat lali. Yan buat panyawis I Raja Pala sakadi asapuniki, béh. Niki adi Kén Sulasih dong dadi ati. Lagas saja anaké buka adi. Napi tan éling ring Adi sida ban adi lagas keketo las carya lantas ngalahin beli, ngalahin cening. Dong sing san adi sayang tekening i pianak to keto adi. Kantun alih. Tur manyusu. Nang kainget-ingetang adi kén Sulasih somah beli I Déwa. I cening nak nu ya marupa raré, bén nu ya nyusu. Tegarang inget-ingetang. Méh sing kangen nyén adi tekéning ya i cening to. Napi paran ya I Putra. Yén adi lantas matilar ngalahin i pianak, i cening pianak beli kelawan pianak adi nak ya sedeng butuh kasih sayang, jani kalahin ban I Déwa. Apa lantas puaran i cening idup dini di guminé? Padi mangkin I Déwa budal ka Yén las adi ngalahin i cening, apa kawigunan ya lantas idup dini di guminé? Sawiréh i cening nu ya kamémé-mémé, apa lantas gunané ya idup? Yén pradéné adi lagas ngalahin i cening.